Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabalikki parakaya disingenna watakkaleta. Nabalikki parakaya disingenna watakkaleta. Nompi ga maloppo? De, aku niro. Niro. Mupapola mai. Mereppa dacculi. Dacculi reppa to genda dacculinna? Gendanna. Ah, gendanna di. Anu, gering. De' ga nulle sambe iro, de' ga nulle sambe gendang anu. Ya, gendanna speaker ini. Iya. Apa ada begini, begini. Benra-benra tuh, benra-benra. Iya, kuang maloppo ladde tu, sedding menari-nari laleng ro. Agak sekedar tainna gagana. Bitona. Iya, heeh. Penre? Oh. Iya. Penre. Penre-enre cedde beccu seddi sadaku de nangkalinga La Farhan. Oh, manengka La Farhan? Aci, aci. Runtu sih. Pantes malemo. Iya, di. Pantes. Alena to mapaui di, alena to mapaui. Paling lapar, paling mabela, Pantes malemo. Kampe tu lebih mabela, Pak Abbas. Kan Pak Abbas. Jaja Mulyadi. Iya, Jaja. Manengka nasengi Farhan. Hai. Hai. Ceci. Hai. Onro ko wana. De' gaga tu. Pantas, pantas malebo ni, ni. Iya. Pada bentuk tello na. Iya. Lonjong ni. Iya. Oke, alasi. Iya. Iya lah, Toha. Iya. Siruntuki na seri wenninna na sejuma di. Iya, ri tanggala sagi ro saudagar. 14. Saudagar. Tanggal 14. 14 de' ni rasa betul di. Iya. Nappa lo si pertengahan bulan. Iya. De' na metta salai si uleng 10 tama uleng 11. Iya, makkotongang. Iya, siruntuki naseng ku acarana. 2 jang. Indo Kallong sibawa Indo Ruda. Sibawa Deng Baji. Lampen, de' ga nulle singkat rodo supaya. Makkedani. Iya, ide, biasa. Makkeda IDR. DBG. Makkeda DBG. DBD. DBD. DBJ pale, DBJ, Deng Baji. Indo Kallong, INK. Marekko ladde. Iya. Aga pae. Oh, anu pae. Iya, anu paling makanja Indo Cenning. Magai. Indo C. Indo C. Oh, wah. Dole caum sedih tu. Indo C. Iya. Anu na pae, rubakal. Ayo, rubakal. Idi, ya, anu serta, idi Indo Rudal. Indo Rudal. Iya. Rudal. Iya, daripada Ruda. Magala majjuju, majjuju. Rudal itu, anu, bangoto. Iya. Hah? Bangoto. Ku aga? Rudal. Tanda apa? Aga pe? Air malgala malleppo. Idi bawang. Iya. Daripada? Pakuni. Pakuni Farhan. Tania iya, tania iya, tania iya. Iya, gara-gara. Tania iya, tania iya. Malu magara streaming we jolo ro. Oh iya, marengkalinga ma, marengkalinga ma. Iga tau. Ero tasengnge onna. Farhan de' na anu, iya, melalui 87. Oh, jadi. Oh, iya, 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 iya. Jadi maga pi tello manre tello. Baja. Mammolu. Oh, iya. Sebelum mammolu, na makanja iya de, Pak. Mage. Jekka manedding iya dincera rekke tello na to, akkoro poko-poko. Kan matu kirimanna tu. Oh, kama? Untuk maulid. Mana kata isu? Runtuh sih. Nacengi. Weh, engka sakit kan tama live to, ya, ku menyiar elek kita jadi rising informasi ndak na pada ini. Oh, iya. Iya. Apa ini? Anu ini. Iya. Ini streaming mi. Streaming mi pake kasi. Emak maca na perlu ai. Sosok aku perlu. Aja nih. Maca na, maca na. Dek, mau na nalleppo, na perlu alena. Iya. Hah? Iya, perlu ai. Oh, lo nalleppo. Dek nangkalinga tu Farhan ke malleppo ini. Iya, oke. Iya. Iya. Jadi, isilongengi matu saudagare, anu nakapa di acarana acara teppu-teppu. Iya, acara teppu-teppu. Supaya marippe, iya, marippe ya, Pak. Ku, biasa kan, dua mi. Emang ku tambah ki. Iya. Tambah personil, jadi tatambah seddi lampe na. Wah, iya. Tatambah sih. Tatambah teroa. Nah, alhamdulillah. Iya. Iya, lettu matu tette 10 di. Iya. Lebbi-lebbi cedde. Lebbi-lebbi. Iya. Keru-keru cedde. Iya. Aseng ya anu. Aga. Dek mah. Oh, pateppu-teppu, Dik? Hah? Iya ga? Iya. Oh, iya. Magai, nako marengkalinga to magero Bapak Tata. Bapak Tata to seddi loanu ya. Iya, Bapak Tata dia, iya. Pak. Bapak Tata. Weh, lain daripada yang lain. Beda, beda, malincah. Beda, malincah. Iya. Iya. Banyak yang menjanjikan. Oh, masih gak toh? Oh, iya. Makkeda teppi ya wenni, bajak wele ya. Teppa manreni anu. Heeh. De'pa tamajjulu mateng kan. Engkani ti, kedake wenni hadiahnu. Rengkalingaki Bapak Tata, telepon cedde saudagar, makkeda mallua i. Iya, apa ro naseng ko pole monconge. Yasengnge Bapak Firda. Telluni Juma. Ya, seperti itu. Nah, de'pa nalettu-lettu. De' keda koe Bapak Firda mi. Nama Pak Ismail. Pak Ismail, bawa pernah di. Iya. Nah, janci malam minggu. Nah, de' pagaga. Eloni capu. Iya. Ulengan. Uleng 10. Aja lo acara teppu-teppu atau acara massinga? Iya. Oke. Oke nih. Jadi jaga ke apa teppu-teppu ta tu mai idi na olo mulai. Ai, makura teppu-teppuku bela. Iya, iya apa pale? Iya, makkeda, binatang apa yang tulangnya di luar? Oh. Binatang apa yang tulangnya di luar? Kira-kira. Oh, bulu babi. Mana ke bulu babi? Tula gero bulunna. Apa na madicce-dicce? Ih, tania. Ih, naseng apa bulu-bulu harus. Anu. Ih, pada jarungnya tuh. Iya. Pada jarungnya bulu babi. Tapi tania ero jawabanna. Ih, susana tuh. Oh, makkedani maksudnya nih. Oke deh. Bale, bale rak. Bale rako. Mana ke bale rako? De', de'. Ih, binatang. Binatang bale. Binatang ya? Binatang aja. Binatang air. Makhluk hidup. Itu guys, saudagar tangkalinga. Iya, asengnge binatang seperti anu, aga senna. Iya. Ah, kata sengnge binatang. Manu. Sibawanna matu, bale rakkui, bale, bale, aga, binatang, aga bale. Allahu Akbar. Makko keda binatang. Ero binatang. Hewan mah, ya maro hewan, ya maro binatang. Tapi tenna hewan ero nue balewe. Ah, manusia. Oh, benar. Allahu Akbar. Apa? Hewan tomma tapi nairakko jadi bale rakko. Iya. Allahu Akbar. Astagfirullah. Kaneta balina tumbuh-tumbuhan. Lemo-lemoe. Oh, tanaiki jolo. Ya. Nakko dua reke pada dembaji tolle hadapi. Anu, apa? Mata, macawe. Apa, Indo? Mata dini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anu. Aga. Bale cappu daginna. Tania to. Tania. Iya, de' termasuk ya. Bale, agonna, binatang apa yang tulangnya di luar? Tulangnya di luar. Heeh. Landak. Kepiting. Tania to. Aga rodi? Agar masih terbayang-bayang sedih bale-bale. Binatang aja, Rudi. Iya, kan ero masuk ke bale rakko, ero ko ipolo dua to, masuk i tulanna to, makkoro. Tapi salah, salah, salah. Bale rakko, tania bale rakko. Iya, apa tania binatang. Agar, Rudi. Manu. Aga. Manu. Mereka manu. Ya, mapa naku cappu daginna tulanna ini. Iya. Ah, tania, lain ni, Jak. De' gaga, de'. De' gaga. De' gaga? De' wissengi. De' wissengi ya. Kaga teppu-teppunna ko tu saudagar. Kepiting deng baji gae, kepiting. Nama kedai Jaja Mulyadi salai. Salai, salai Jaja Mulyadi, salai. Tania kepiting gae. Magani. Anu ni bawa ero re, bani matu saudagar. Oh, iya, iya. Daripada bale aga pe mega bukunna? Hah? Bale aga mega bukunna? Bale gamasi. Iya, gamasi. Bale gamasi ga? Pura tabilang? Pura. Bale tembang. Iya di, bale tembang. Bale gamasi, bale bolu. Aga pi? Lebih Lebih mega i bukunna bale gamasi ya? Heeh. Apa na ko bale bolu, kamma dagingna yanre ko gamasiai de. Bukunna, bukunna mi yanre. Bukunna mamesseng. Mana kemaseng ka to madaging. Kamma cedde. Kamma cedde tapi megai. Anu, Pak, megangi bukunna. Megang. Ipisi, Pak. Iya, anu, mako. Pak, bale aga tosi peko, degaga bukunna. Hah? Bale aga tosi degaga bukunna. Sejenis tumbuh-tumbuhan. Bale. Bale aga. Bale aga ro, Dik? Bale aga pe mirip ular e. Bale, anu, ya. Hah? Cocok nih. Cocok sama. Taisseng mabelut? Isseng. Anu, aga senna ro? Aga ro ko bahasa lenrong. Bukan lenrong. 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 Lenrong, lenrong. Iya. Beda lenrong sibawa belut e? Belut. Aga pa beda ini pada-pada. Ko belut e ku anu e, aga ro? Tasi e? Tania. Pangempang e? Iya. Tania ke? Ku anu e, galungnge. Galung, iya, benrang-benrangnge di. Heeh, ko aga ro? Lenrong. Lenrong ku anu. Pangempang e? Tania. Te pale. Ku engka ku salo e. Kok laga lenrong, ah? Balenrang. Balen. Nah, itu tuh laga lenrong ya, apa chestnut. Magala, magala ini, Pak. Pakai chest jolo e. Iya. Degaga pernah. Masempo engka to na tama tapi napeddei, napeddei Mama Tika. Mama Tika di. Iya. Iya. Berarti Bapak Tika ya tu? Heeh. Naulle, tamaki pe mai Bapak Tika, magangngareni tu mai sapingnge. Iya. Iya, tamani gai mai. Nak jakama kana satu pota-pota saudagar. Iya. Iya, katongenni tahe. Tarimani jolo. Halo. Deh. Oh, mangoro i. Halo. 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 Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakai disingenna watakkalewe. Nabaliki parakai we disingenna watakkalewe. Iga tu mai? Iya, maku balu-balu e. Wih, Bapak Tika. Jolo. Bapak Tika. Iya. Macakka maga tangkalinga saddata ku radio e? Ku radio macakka ma. Oh, macakka ma, Pak, ma. Merus sedding mangkalinga. De gaga sedding ma. De gaga saddanna? De gaga saddanna ku HP. Oh, jolo pale di Bapak Tika jolo di. Oh, anu jolo. Halo. De'pa gaga. Cocok mi de iro denre, Indo Kallong, cuma lo mi pakedo-kedo, apa aku iya tu seddi de tugas saddanna. Asekka tu seddi marutta ada motoro e. Iya. Iya, mai. Weh, sele kapeng. Sele. Jolo di, jolo di, Bapak Tika, jolo. Panre ni jolo sapita. Ya, halo. Halo. Pada muana yolo. Pada muana. Pada maga. Jadi lebih on air yolo. Pakuni ro deh. Iya, Bapak Tika. Halo. Halo. Iya. Iya, makanja nih. Bapak Tika. Siapa tahu engka pateppu-teppuatta? Pateppu-teppu. Iya. Kak tu biasa de pa pura jawab seddi. Iyaro tegae. Oh, lupaini dia maittani. Oh. Magana ko iya. Lebih-lebih napa tu penyiar, lebih-lebih, Pak. Heeh. Idi wasu tellupaini wasu kapang. Iya, iya, aga, aga pakkateppuatta. Kan biasa pura upau makkeda, biasa penno tau bolae na sibatu mereke buah-buahan na makkitawa maneng ero tau e. Oh, oh iya di. Engka seddi biasa pura jawab iyaro. Kaga pura jawab. Iya. Iya. Aga jawabanna? AC kapang. Hah? AC? Oh iya, AC, AC. Hah? AC. AC? Iya. Iya. Na maega sede yonrong. Hah? Hah? Maega waseng sede yonrong. Mega ya AC we sionrong? Iya, contoh mi aro. Anu. Aga. Ya, sede tasi tunrungnge tammaega tu. Hah? Lisa. Apa? Langi, Lenga. Oh, lenga kapang. Lenga? Apa mega ro? Siddi mi na mega. Lenga, lenga. Iga lo manre lenga. Onde-onde. Tammaega to tu lenga e, terus anu. Iya, di. Tammaega. Mega pa. Iyaro ceddi metto mi iyaro. Maloppo, maloppo ero buae, maloppo. Ye. Maloppo. Lemo, lemo. Panasa. Oh iya. Tania to. Tania to lemo? Anu rekeng, berupa buah-buahan rekeng ceritana, pappateppu-teppu, tapi tania mo buahang. Oh. Iya. Oh. Anu mi rekeng, yala contoh mi ro. Oh. Iya. Aga ngare'na tu? Oh. Betteng. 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 Betteng, betteng, betteng. Dua tu biasa pateppu-teppuku. Bute. Aga seddi piro, Bapak Tika? Anu seddi, puangnge rekeng, nanuna puelo Puang Allah Taala. Tapi puangnge rekeng pueloi, naiulle mpallawai di. Oh iya di. Oh, de'pa ga jawab ero di. De'pa ga seddi di. Agaro? Iya, atau ko manu ni puanne ko de'na ga. Oh iya di. Iya, cocok tomma. Apa siaga matoni minggu he, de'ga jawab i. Iya. Biasa ro mai, pa anu nampa to matoa ero mai, betul-betul nampa. De' metto ka mulle jawab biasa ro mai. Jadi, ini napa le jawab i? Iya. Cauna ya, Bapak Tika. Iya. Pertama ki, monri pi matu. Oh, iya, oh, monri pi. Oh, iya, iya, Pak. Kamu matu jawab i, saudagar to. Iya, iya. Ya, minggu napa tama si Rodi, tellu minggu. Iya. Tellu kapang? Heeh. Iya. Iya. Oke, oke. Jajak kamang kang elo saudagar elo tama. Iya, iya, iya. Oke, Bedi, terima kasih banyak. Iya. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Iya, Bapak Tika, keku balu-balu. Iya, tama naseng matteppu-teppu. Nasenga ipa teppu-teppu. Iya, makkeda, engka seddi buah. Na seddi mi na kenna maneng, di. Iya, makkoro bettuanna. Na kamana tawana sibola, makkoro bettuanna. Gangare tu dodi. Iya, sibawa katompa seddi, aga ilo'na puangnge, na yulle mupa lawai. Iya. Iya, aga taseddi kira-kira saudagar. Iya. Nakko taisa jawabanna, ta coba ge, komen-komen ni ge ku YouTube, ku channelna. Atau mattelpokki. Iya, macocok to mako mattelpokki supaya lebih manessai. Iya. Iya. Nulle to manasa melalui WA di nakko loki mattelpong. Iya. Atau chat, iya, nulle to ma. Iya, oke. Iya, mudah-mudahan saudagare pada engka maneng marengkalinga ri wenni edi ri acarana Patteppu-teppuang. Nakko nasengka patteppu-teppuatta, iya, pertama bani mai. Gratis ma, de' mene waja. Iya. Engka tongeng sita he. Tegana. Iya, terima si kapa jolo di. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabantuki paraka di singenna watakkalewe. Nabantuki paraka we di singenna watakkalewe. Bapak Anca di. Iya. Iya. Iya, tegaki makkokkoe. Engka ka ku tengngana tasi'e. Oh, engka ku tengngana tasi'e. Makkapala mi. Iya. De', malepa-lepa mi. Makkapala ma, ina kalau. Waseng. De' mana nangi-nangi. Gana missengi. Jaka nangi-nangi no mitte bale di. Iya, sina ria ku tana to. Iya. Koi no kalau nangi-nangi mi. Pak Mepang. Engka mi palempunna. Iya. Iya. Oh, Bapak Anca. Iya. Jadi aga? Jadi magani. De' ma. Jadi, engka ki naseng ku tengngana tasi'e makkokkoe. Iya, ilau' naputiangi. Ilau' naputiangi. Lau'. Lau' aja. Iga mana tasibawa ko tu, Bapak Anca? Ah, mega ka, mega ka 20. Wih, igana tu? Oh, berarti kappala loppo di? Iya, Pak. Oh. Anu. De', makkutana Mama Anca, makkutana Mama Anca onna. Oh, makkutana. Iya. Mama Anca, nabalusi Mama Anca. Iya. Mama Anca, nabalusi. Oke ni, Bapa Anca, jaka katu mai teppu-tepputta. Katu pake teppu-teppuku ke ini. Oh, agaro. Agaro. Panning aga di engkana luttu. Pannikiang, pannikiang. Pannikiang, pannikiang. Iya. Pulo pannikiang. Pulo pannikiang. Iya. Oh, dapat cumi. Sekali. Indo Kallong de' gaga tawanna. Lo tomma mette ya, tapi yolo ki. Oh, de' incengi. Wasi penit matinro. Oh, agaro. Kondo aga luttu lo manorang. Kondo poleattang. Gampang nah. Lettu ni pannikiang kondo e. Ai, nai. Cappu ni. Nompi sedding. Ih, waseng kampa. Oke ni, oke ni. Oke, terima kasih. Iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih. Binatang apa pale? Bukan binatang. Hah? Aga? Binatang apa bukan binatang? Heeh. Ale pasti beddeng baji. Oh, mata pi pale. Iya, bale. Naseng bale. Bale ge, tenna binatang ge ro bale. Iya. Iya, sampai sekarang belum. De' to no lagi anu ni. Woi. Matu pi tanya guru bahasa Indonesia aku. Di YouTube, di YouTube. Iya. Oke ni, terima kasih pale patete teleponnya. Halo. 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 Iya, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Baru pakai di sini masak kali. Iya. Iga tu mai? Pak Hamka dari Matene. Oh, Pak Hamka ku Matene. Anu le keto ke tengah tasi apa mano sedding angingnge? Anu, tengah darat. Hah? Oh, kipas, tengah anu, tengah bola ya. Oh, kipas. Tengah bola. Iya, iya, iya. De'ma, de'ma, ja'na patuo. De'ma, de'ma. Tapatuo ni, tapatuo ni, de'ma magaga. Nasengi lo kalau malepa-lepa ki. Apa makencang angingnge. Iya, siruntuk itu Bapak Anca. Iya. Pak Hamka? Siapa tahu engka teppu-tepputta. Teppu-tepputta. Purana ga mita mattungku tedongnge lari tama kalbonna balawoe. Hah? Mattungku tedongnge lari tama kalbonna balawoe. Purana mita. De'pa. Idi de', alena de' topa. De' topa idi to? Purana mita. Mattungku tedongnge lari tama kalbonna balawoe. Agaro? Kena pikir. Hah? Utu. Mana ke utu? Utu Tommy. Iya, utu Tommy naisseng ero. De', kayak kene rodo ko utu ke mattumpu. Mattumpu ku tiga, iga newa situmpu tu. Utu, utu, pada utu. Masa idi newa situmpu? Wah, situmpu tedongnge. Agonna, agonna rodo nonna? Mattumpu dong. Purana mita mattungku tedongnge lari tama kalbonna balawoe. De', de' nengka. Iya. Anu, ha. Biasanya motoro yase tauwe. Magai? Mammotoro yase'na tauwe. Motoro yase tauwe. Biasa kah? Bere-bere. Apa kawo ero anunna motoro ya gana senna itu. Cocok ga? Biasanya mammotoro yase tauwe. Biasa naseng mammotoro yase i kawo e, biasa lalu yawana ki. Oh. Iya. Cocok, Ma. Ero ga anu anak tedongnge magi ro? Iyaro tedong mattungku muto, tedong lari muto, tama kalbonna balawo. Oh. Karena tedong tama kalbonna balawo. Oh, iya di. Iya, tedongnge reke mattumpu, iyaro reke balawo tama ni kalbonna. Oh. Apa kira jawabanna? Oh, pakai logika. Oke. Iya, iya, iya. Iya. Aga pi? Natuju mata nasala pakkita. Aga? Natuju mata nasala pakkita. Nasala pakkita. Mata itujui, pakkita salai. Mata tegaero. Mata esso, mata esso. Iya. Mata dua-dua. Mata, oh, mata esso. Matatta. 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 Heeh. Jawabanna ge, Indo Kallong matesso. Iya, matesso. Natuju mata nasala pakkita. Matesso. Tania. Mata. Mata hati. Laguna tu Isdali. Mata, mata. Mata. Mata batin. Mata-mata. Mata. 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 Agak mata. Natuju mata nasala pakkita. Natuju mata nasala pakkita. Agar. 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 De, de naulle kasi. Ada lagi, Pak, ya. Ada dua benda adik-beradik ceritanya ini, ya. Iya. Dua benda adik-beradik? Iya. Adik-beradik. Tapi bukan manusia. Oh, benda, benda, iya. Ya, kakak beradik jadi adiknya apa? Bertanya sama kakaknya, bilang, "Kak, apa adik beradik?" Iya. Bagaimana besarmu? Ibu sudah mati. Bilang kakaknya, "Saya belum lahir, ibu sudah mati." Iya. Jadi dia bilang adiknya, "Oh, lebih-lebih lagi saya itu." Karena dia mah sudah ceritanya adik-beradik. Oh, jadi pada tore, pada tore ke makkeda wita bapakku botting. Dianrina waktu tanah kena magara. Oh, iya. Iya, berarti tegi pole dianrina, eh? Dianrina ada no kada depa so gaji na mati indo. Makku cara. Iya. Ceritana salah. Ceritana salah, ye. Heeh. Meneka salah. Iya, Pak. Salah. Nakkani tu mabbicara na makkeda mate ni ke indona. Bettuanna, ya, teka-teki. Oh, teka. Oh. Oh, iya, di. Oke. Adiknya makkutana, Iya. Makkutana, kena magara jamu na mate indo, makkeda dena depo jaji na mate indo. De'pa ujaji. De'pa naseng jaji na mate indo. Indo, ma'na, ma'na? Ma'na ceritana. De' wisseng. Pusing ka sedih, heeh, iya. De' wisseng, iya, de' wisseng. Jadi, ipedakko. Iya, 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 tapedanna. Itu kita la pipi, jadi ka manre. Hah? Hah? Cella pipi. Mayaseng. Cuma dekkeku aju matede. Aju. Pada basi, apa, macam sendawang, kan, tapi dia tumbuh di air kayu mati. Anu, apa namanya tuh? Iki bahasa Bugis. Anu, ya, jamur, ya, jamur. Ya, jamur. Oh. Iya, iya, iya. Ya, iyaro andinya itu makin gede, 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 bahasa ke, bahasa ke. Oh, senangi. Derulle runtu. Iya. Iya, Pak, namu anrinna jamur riseto. Iya. Iya, iya. Oh, makkuga. Heeh. Itulah dia bilang, bagaimana besar ibu, ibu sudah mati. Iya, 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 iya. Oh, oke, oke. Iya, terima kasih. Mengerti, nak. Iya. Apa anu mati, iya, iya, iya. Oke. Oke, Amirodo. Iya, terima kasih Pak Hamkadi. Iya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Pak Hamka pole Made'ne. Iya. Iya, pura tanaseng hadir berpartisipasi naseng ko acara teka-tekinna Iga Radio. Iga ya rumah sobu. Engka tu kande-kande. Aga? Hah? Ya. Iya, jadi jaka manaseng kampa lo matteppu-teppu, engka jolo petteppu-teppuku iya. Aga. Akko jolo, akko iteppui bakke ciceng, macawe i. Akko iteppui, akko iteppui bakke dua, macawe i. Iya. Akko iteppu bakke ciceng, mabelai. Maksudna reke agana teppu. Ero jawabanna, ero jawabanna. Akko ciceng iteppu, mabelai. Akko bakke dua iteppu, macawe i. Macawe i jawabanna yakko bakke dua iteppu? Iya. Akko reke ciceng mi mabelai. Mabela ladde i. De ulle rapi. Oh, langit. Taka, taka, tak. Taka, taka, tak. Kalau langit mabela. Kalau langit-langit. Iya, macawe. Iya, keren. Tadi aku. Agak mana kata itu? Namanya juga Garuda dia. Oh iya, iya, iya. Terus masa de' misseng. Yakin ladde mani Hadi, ale misseng. Iya. Ricu. Kenapa ricu? Iya, namanya juga tuh. Iya. Aga pi. Aga. Iya, Pak. Ero nange makkedaka. Bale, agiro pe nero bale isaliwengi bukunna, agiro do. Aga. Bale agiro saliweng bukunna. Tania, Mak. Tania bale. Tania binatang. Oh, iya. Iya, binatang, binatang aga. Iya, ku bale isigilingang itu. Iya. Bale itu. Binatang agiro saliweng bukunna. Saliweng bukunna. Aga kira-kira. Terpaksa utraktir ko baja nako missengngi. Wah, traktir. Masuk ni baja. Aga pesoringi. Ade pernah tepu. Idinna. Sabara e. Binatang yang tulangnya di luar. Binatang. Binatang. Apa sih mengganggu? Lanjut. Engka pa ga? Ade si gapa tette telepon jolo. De' gaga pa tette telepon, matinro mane kapang saudagar e. Makecce i. Makecce di. Kalau mana bukunna ero? Iya. Iya. Aga pe jawabanna di? De' gaga. Iya. Pateppunna Indo Kallong napake empu tara elongnge. Hah? Engka pa pateppu-teppuatta? Gaga. De' gaga? Tegi lao. Isseng tega mani lo ketep. Agana? Di luar ona to kepiti, cocok ni kepiti ro. Kepiti ro. Cocok ni to? Cocok ni ro. Alani. Ih, magi. Itu guys. Tania mi. Anu iya, hantu apa? Hantu di. Hantu apa? Hantu di. Yang bisa dilihat oleh semua orang? Hantu di. Maksudna? Hantu aga, hantu aga, rekeng tamana tau e. Burung hantu. Tenne apa? De' nengka wita burung hantu ya. Hantu aga? Hantu apa yang dilihat semua orang? Hantuin. Hantuin? Iro hantu. Makanya ikappa ko mangkalinga ki jolo siddi elong. Hah? Elong aga pura tassadia ku Indo Kallong? Elonna Dewi Kaddi ta. Makkeda cenninna passengeremmu. Be. Iya. Aga? Oh, binatang polo gae. Binatang polo, makkeda Bapak Tika. Salai. Salai Bapak Tika, salai. Iya pale e. Aga. Tapi pakai pantun nih. Jolo pa matturu ame matu, Indo Ruda. Ih, ih, konde, ya, sipa. Oke. Menolong orang tanpa pamrih, itulah kebaikan yang sesungguhnya. Loreng-loreng hitam putih, punya empat kaki mirip kuda. Hewan apakah itu? Zebra. Kalah, kalah. Guru. Ada apa, cucuku Wiroloyo? Guru, sepertinya darah saya kurang lancar. Pencernaan juga terganggu. Saya ingin membuang zat-zat yang tidak berguna lagi dalam tubuhku. Tenang, cucuku. Kakek punya jamu tetes Bio Seven. Ini jamu tetes yang terbuat dari bahan dasar seperti jintan, temulawak, akar pinang, bunga mawar, bunga krisan, sirsak, dan tebu merah. Guru, apakah saya boleh meminumnya? Jamu tetes Bio Seven ini telah melalui serangkaian uji tes bahan baku dan telah mendapatkan sertifikat untuk pengujian toksisitas oral akut. Jamu tetes Bio Seven bisa memberikan perlindungan yang maksimum, meningkatkan daya tahan tubuh, dan membantu proses pemulihan kesehatan. Baik, Guru. Saya akan minum jamu tetes Bio Seven ini. Setelah itu, aku akan mencari keberadaan Empu Diah Petasi. Ingat, cucuku, untuk meningkatkan stamina, vitalitas, dan untuk meningkatkan daya tahan tubuh serta sistem perlindungan. Ayo, sekarang saatnya kita berlatih lagi, cucuku. Baik, Guru. Jamu tetes Bio Seven, ramuan herbal tradisional terbuat dari bahan alam herbal yang sudah terbukti khasiatnya. Diproses secara fermentasi yang menghasilkan cairan ekstrak tetes yang sangat kaya dengan kandungan enzim, senyawa-senyawa nutrisi alami, senyawa fitokimia, sumber antioksidan, dan energi kehidupan. Jamu tetes Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Sahabat Bio Seven, begitu banyak waktu kita dihabiskan untuk mendapatkan kekayaan. Namun sedikit di antara kita yang menghabiskan waktunya untuk menjaga serta merawat kesehatan. Berbagi cerita. Sahabat Sehat Bio Seven di mana pun Anda berada, saat ini kami berada di Makassar dalam kegiatan cek kesehatan organ tubuh gratis yang dipersembahkan oleh Bio Seven. Ya, dan saat ini saya bersama dengan salah seorang bapak yang sudah mengkonsumsi Bio Seven, yang di mana sebelum mengkonsumsi Bio Seven ini mengalami beberapa gejala sakit yang diderita dalam tubuhnya. Ya, dan setelah mengkonsumsi Bio Seven, alhamdulillah bapak ini sudah merasakan beberapa perubahan atas kondisi sakit yang diderita. Baik, kita langsung saja berbincang dengan bapak yang bersangkutan. Ya, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, namanya siapa, Pak? Saya Insinyur Andi Taufik, umur 52 tahun. Alamat saya di Jalan Toddopuli 22, Blok 35, nomor 10, Makassar, Makassar. Ya. Keluhan saya selama ini susah tidur. Susah tidur. Nafsu makan ndak ada. Jadi, secara otomatis itu kondisi tubuh drop. Iya, kondisi tubuh drop, Pak, ya? Ya, drop. Itu sudah berapa lama, Pak? Sejak bulan Oktober 2017. Iya, sejak Oktober 2017. 17. Iya, iya. Setelah saya dengar di radio, Bio Seven ini, sempat saya nyari-nyari, ndak ketemu. Jadi akhirnya, saya cari terus di apotek, akhirnya saya ketemukan. Nah, itu saya konsumsi terus-menerus sampai sekarang. Iya, Bapak sudah konsumsi berapa botol nih, Pak? Sudah dua botol habis, sudah hampir tiga ini. Ya, sudah hampir tiga ya. Sudah hampir tiga habis, Pak. Iya, nah, habis. Apa yang dirasakan setelah konsumsi Bio Seven, Pak? Perubahannya alhamdulillah sudah enak tidur, sudah enak juga makan, pencernaan juga sudah bagus. Iya. Oke, Pak, harapannya seperti apa ini, Pak, kepada pendengar yang masih belum percaya akan produk dari Bio Seven, Pak? Mudah-mudahan Bio Seven ini bisa memproduksi dan berlanjut terus. Yang dijaga ini ada, siapa tahu ada pemalsuannya. Itu yang dijaga. Iya. Kepada orang-orang, Pak, yang belum percaya akan Bio Seven? Kepada orang-orang yang belum percaya Bio Seven, mungkin belum pernah beli atau belum pernah mengkonsumsi. Karena ini Bio Seven ini nanti setelah diminum 1, 2 minggu, 3 minggu baru ada rasanya. Iya. Tidak semerta itu langsung ada dirasakan, tidak. Pokoknya satu botol itu habis, sudah ada manfaatnya. Iya, tapi Bapak sudah Sudah merasakan betul saya, alhamdulillah Bio Seven ini sangat-sangat bermanfaat buat Iya, oke. Oke, terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Segera rasakan manfaat Bio Seven di apotek atau toko obat terdekat di daerah Anda. Untuk informasi, hubungi telepon dan SMS di 0812 2323 5544, 0812 2323 5544. Bio Seven, 100% alami untuk kesehatan kita. Aqua double khasiatnya. Bio Seven. Iya. Bio Seven. Herbal kesehatan kita. Matanra tu ku messo. Aku messo ini mega cerita. Iya dong. Di sana dosa, di sini dosa. Dosa di mana-mana. Ada dosa. Tanna tu acara karaoke, teppu-teppuang. Iya, jadi, iya. Dek, nasa dilepasi laingan. Najinna sate ayam, di. Alhamdulillah. Ompo toni seddi janci. Iya, engkana reki jancinna napaleppe ero seddi, di. Iya. Masih banyak yang lain. Masih banyak yang lain. Ya, terima kasih untuk yang kena seko studio. Iya. Sibawa sate ayamna, di. Terima kasih banyak. Messo si penyiar. Weh, dede, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, sekna messo. Wa syukurillah. Leka pengindo kalau puncak nih. Dek, palompi mati sambungin. Sambungin kan dah, ai. Dia nama gaga, yang penting nulle labe. Ba, makkoro kasi. Iya. Tacice tomi reke to. Iya, tacice sitaung. Iya, sitaung. Pada tu mappuasa. Iya. Oke, ni lanjut si kapang di kulaleng acarana teppu-teppuang. Iya. Makanja kapang nako ipalebbangeng si wettu lokka ko saudagar. Tette siaga ni makkukue? 5 ni menne itu salenna tette 9. Oh, iya ga. Baik, tarima ni kapang jawab tette telepon apa baca-baca komen di. Iya. Iya. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Naparakaya disingenna seddi watakkale narekko irinung engka Bio Sevenna. Iya. Ko irinungi. Iye. Magi na de' gaga saddata ko HP de? Oh, anu, iyaro malotong onna, apa? Iya, tapakkenna. Makkenna mana malotongnge? Tega, tapi iyaro massualinna, iyaro mattasilei. Oh. Jadi cabbu ni, cabbu dua ni. Seddinna ya, tega na tasele ga? Namaga ni. Iya deh. Nah, iya. Iyana tu tapasang paingang nangka saddana tau ko HP we. Aja na sate mi. Coba ke. Halo, kan aga? Halo. Kani? Oh, Wak Gola. Pede de' gaga Wak Gola. Namu saddana Wak Gola le to gaga. Halo. Depi, iyo. Kani? Depi. Halo. Depi gaga. Oh, Depi. Pakkuniro jolo Wak Gola, pakkuniro jolo di matu pigi anu. Kuni radio yolo marengkalinga. Iya. Macawe tomi pole studio idi. Iya, baik. Iya. Mengalah demi. Salai. Apa le? Bale aga? Bale mate. Ya mate jadi. Mate bale. Mate bale. Mate bale. Terus. Jago tu Indo Kale. Oh, ja bawa. Dek lagi na pernah manre sate. Sate. Iya, sate dong. Sate dong. Benar tuh. Iya, sibawa lontong dong. Iya sih, iya sih monre dana. Ah? Iya si monre dana. Iyaro pura majjanci dong. Iya. Nah, iya, tahu monre dana. Ada deh. Iya, tu majjanci deh monre dana tas. Iya. Iya, mapella mupa sate naulle ka pasti lalona pura tunu ro. Iya, naulle. Nyamenna deh. Iya. Nah, maha sama ayam. Hah? Tau Padang, sate Padang. Iya, sate Padang. Iya, Leba, anu. Soto Padang. Satena bira. Iya. Bira, anu, bulukumba. Iya. Cocok. Belana ro pole sate bulukumba. Oh, bulukumba, iya. Satena bira. De' sabar. Iya, de' sabar. Masabar metu rewe ni makasih, masabar. Heeh. Lisu ni ga? De'pa, kampi. Kampi, iya ga? Iya. Masih lisu. Iya. Peteppu-teppuatta. Kampa ga? Maga pa wette pintu na dibuka. Aga? Magai? Maga wette na dibuka pintu e. Maga wettu na dibuka pintu e? Iya. Ko eloki buka i. Salai. Heeh. Ko de'na taggoncing. Ko eloki buka. Maga, maga, maga pi, maga pi, maga wettunna. Pintu e ne buka. Elo pi. Iyo. Ko de' telo, tatutu. Pikku bicarana. Ai, teppu-teppu anu mi, kapo bola, degaga, degaga jawabanna. Degaga tujuanna ya. Degaga maksudnya ke balinna. Ih, pasti kemana balinna dah? Tattutu, ku tattutu, tutu pintu tattutu, eh? Iya, cocok. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Ah, iya. Pintu tattutu. Oh, iya. Anu, kapang seddi. Aga pi? Aga ro? Jago maneng ni, Bu, penyiar. Apa pura yaso ta? Pura yaso. Mage. Halo? Halo? Paling anu, paling kurang ajar. Aga? Aga? Hewang aga paling kurang ajar? Tai lala. Tania. Lala. Cica. Tania. Hewang apa yang paling kurang ajar? Ya. Aga di, Indo Kallong? Aga ro? Hewang apa yang paling kurang ajar? Kutu. Mana ke kutu? Apa di atas kepala? Oh, nalijaki di, nalijaki. Oh, hewang garo kutu, eh. Tania tumbuh-tumbuh. Itu, guys. Mage, bale rako kayak tania binatang. Iya. Iya. Cocok. Cocok ni. Ah, kampa ga, kampa ga? Kampa. Kampa ga? Kampa. Kampa ga? Kampa. Aga pi? Daung aga de nengka taddenne? Daung telinga ni mawata tu. Mawata tu kiri setengah lagi tempui. Berarti daun telinga, daun bola selalu jatuh. Kampa? Capu ni. Alena cawa, alena cawa. Wah, sekka, buka sedding otak e. Iya, nakko puraki manre. Iya, beda metode ku Maluku. Kalau iya, beda, udah mappikir. Lancar ni cappa sate nanre. Iya dong. Lancar ni. Lancar. Sibawa ayang. Sibawa yayang. Yayang. Lontong. Ndak, sipa'na yayang. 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 Oh, yayang. Lupa yayang. Makan, makan ki nasi yayang. Ini yayang, kayak yayang, yayang. Eloka ni mai, eloka ki mai kampa ro, kampa. Kampa ayang. Ni mai, kampi ayang. Iya. Iya. Oh, iya, senang. Mammuare ero mabbere dedi. Iya, iya. Dallena. Amin. Amin. Oke. Malampe. Amin. Jappang. Amin. Iga ulang tahun tu. Oke ni, oke ni. Iya, iya. Kena, kena, kena. Iya, oke. Iya. Oke deh. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, engka denre temanna Yayang. Heeh, temanna Yayang. Magolla ga? Iya, magolla. Makkeda tanre tu nasu Yayata. Tambah-tambah Ayang, tambah Ayang. Ayang, Ayang. Oke, engka sita he. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, jenis tadi mai. Iya, saya semangat ladde gitu. Menre ku anunna. Sate aga menre ku lue. Sate kapang nanre, lonna lontongnge. Iya. Bio Seven. Nabantu. Oh. Parakaya di singenna watakkale. Iya. Bapak Tawakal, iya. Playoper. Kesi e. Magaga tu kareba? Alhamdulillah, kareba makessing mua. Makessing-kessing mua. Alhamdulillah. Iya. Iya, Pak Tawakal kaga tu mai. Engka ha. Teppu-teppu. Agaro. Heeh. Agaro pale tujuan sobu, siapa na jaji ko sobu rekkena. Magai, magai? Siapa na jaji ko tuli sobu rekkena. Agai. Agaro, siapa na jaji ko tuli sobu rekkena. Sate. Menang ka? Makkeda gaga, makkeda. Ya, yapa na jaji nako nasobbu ya lekke'na. Sobbu ga? Iya. Maksudna todo. Nasobbu ya lekke'na Muhammad Rasulullah. Anu. Kode nasobbu lekke'na, makalah lain risa onronna. Anu, agaro, kalapua, kura-kura, bojo ale. Iyaro do, tania hewan, tania hewan. Iyaro pertanyaan ta, tania reke semacam binatang dan hewan. Iya. Ya. Hah? Ya, di boleh di tomo lagi tania binatang. Oh, tania binatang di. Akkedaki tania binatang dan hewan di, Pak, tawakal, Pak. Naseng ame matu. Iya, Pak. Nabedakan ero. Lamari. Hah? Baju, baju. Aga? Baju. Aga ro nana teppu. Lemari, lemari. Lemari. Ya. Lemari. Ya, cocok. Keren. Kagak tesang alunar deh, dia pitanya leket na to, yolomi kacana. Oh. Terpaksa mak bisa motor gratis, Kak Sia. Oh, iya dong. Iya. Kampa ga? Kampa. Iya, meri olo. Oh, iya, iya, iya. Oke, oke. Terima kasih banyak. Iya, Pak Tawakal. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Tawakal. Kuplai over. Iya, terima kasih. Iya. Terus? Engka paga? Dek pagaga. Dek pagaga. Ero nang he bal, oh, kurang pale kapiting. Baca ke jolo ero. Oh iya, baca-baca jolo komen-komen sambil taja-taja. Ya, komen pertama, Jaja Mulyadi Juda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Ndok Kallong sibawa Deng Baji, Ndok Ruda. Selamat wenni Juma. Aga kareba tu idi maneng? Alhamdulillah, kareba messo. Kanja, messo, messo mui. Jaja Mulyadi si pemeng. Ya. Kabaru bawanna. Hah? Kabaru. Ayo, aseng. Kabar bawanna. Apa? Kabari bawanna. Kabari bawanna, iya. Kapiting Daeng Baji. Salai. Cocok ni tau yonna. Iya, terus. Nur Laela Ela. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat wenni, selamat wenni Deng Baji, indo-indo cantik maneng. Iya, makkotopa idi yang lebih cantik. Iya. Kill Stronger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanjung Butung hadir. Iya, oke deh. Melo ka jawab i Bapak Tika. Pateppunna Bapak Tika. Aga naseng? Napau elo puangnge nawedding mupa ilawe jawabanna matteddung atau mappalo. Matteddung atau mappalo? Iya. Oh, iya. Kenapa betulna? Kalau hujan tuh iya kan ilawa itu. Oh. Matteddung, oh, mappalo, iya, songko. Oh, oke, oke. Iya. Ika Nom. Salam anak Bugis baru di tanah Papua. Wih, halo, Papua. Halo, Papua. Papua Nugini. Iya. Nugini. Oh. Nugi-nugi. Nugini. Apa Papua apa? Nugini. Nugini. Nugi-nugi. Nugi-nugi. Tania langi-langi. Iya. Suhardinto. Assalamualaikum warahmatullahi. Salama wenni juma indo-indo, Deng Baji. Aga tu kareba? Alhamdulillah. Madeceng ma. Nappa sika iya hadir pole Lompoe Bulo Siwa indo-indo cantik sibawa Deng Baji macantik eto. Salam sehat selalu ya manenna. Iga onna ero? Iya. Suhardinto. Oh, Suhardinto. Oke, terima kasih banyak. Suhardinto pemasi. Iya. Awe engka matoga itujungeng ke Deng Baji cantik. Aga aseng? Iya. Awe engka matoga itujungeng ke Deng Baji cantik. Maksudnya? Wiseng. Lompo Bulo Siwa. Mulia Ikram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agaro naman Bio Seven. Nabaliki paraka disingenna watakkaleta. Iya, yamiro. Suhardinto, iya koi tattutu i. Oh, iya, jawabanna cocok, gola. Cocok nih. Cocok. Oke. Oke, jadi ko makkitu, iya, ternyata mega pale mattelpon na melalui WA na de'na upa aktif i, jadi makkukkuangnge aktif ni di. Iya. Nako loki mattelpon pake WA, nulle ma. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Memelihara daya tahan tubuh. Salai. Salai. Mabbasano ki. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Mabbicarano ki. Bicara Ogi ki. Iya. Perancis ki. Agar apa Sabina? Na, enanna, bababa, elili, nabaliki. Pa apa, rakai? Parakai, adisingenna. Watakkalewe. Ih. Cocok. Cocok. Selamat, Anda mendapatkan 100 juta rupiah. Dipotong pajak semua. Iya. Iga tu mai? Dega sekku kutudu? Wak Bandu. Gaga. Wak Bandu. Wak Bandu. Iya. Wak Bandu lah, Bandu. Iya lah, Bandu. Oh, Pak Bandu. Pak Bandu. Oh, pole data e? Iya, Pak Bandu, pole data. Oh, anunna, no di Ponnani. Iya. Halo Pak Bandu, magaga tu karebatta? Aja takkeda Wak Bandu, Pak, liwe ni tuata. Iya tau, malolo mupi taunna. Oh iya, iya, makasih banyak, Mama Al. Iya, tu malampe sungetta, mega dalletta. Amin. Amin. Iya. Jelasnya masih pegawai masih aktif. Iya. Oh, iya, iya, iya. Iya, Pak Bandu. Pak Bandu. Iya. Tega ki makkukkuangnge? Ku bolae. Kakak ku datae. Oh, ku tegi tujunna ku datae, Pak, Malua datae. Side. Aga tu bolaku ku hede datae engka laundrynna. Oh, iya punna laundry ku datae. Oh, jadi nulleki massessaro? Iya. Oh, de. Nulleki care-care ku tu mai. Iya, wedding. Engka tu ku PK. Oh. Sebelah barat Pasar Lama. Iya, iya, iya. Aduh, juga di Tanah Teri. Nulle maneng itu care-care ku romai di. Iya, mega ro care-care ku. Iya. Anu. Kalau di Makassar ada tiga. Hah? Di Makassar juga ada tiga. Makassar ada tiga. Di, di, di. Berarti juragan anu, juragan laundry. Iya, karena juragan nempak di, juragan laundry. Juragan laundry. Iya. Oke nih, lancar-lancar usaha tadi. Iya, amin. Usaha kecil-kecilan. Iya. Yang penting tentunya besar-besaran. Iya. Yakko kade naullei ripabauri pakeanna. Oh, iya. Makurasara. Atau bangsane penyiar e. Atau pura natuppari saping ambala'na. Iya. Ah, pati manenni mai? Akko taunna ha, nulle tau mesessa. Lollo taunna. Oh, nulle to. Oh, iya, di harapa sedih tu. Mau ki sakit, pokoknya serba bisa. Oh, iya, serba bisa dan serba guna. Oke deh. Iya, kepala ka. Tepu-tepu ta. Tepu-tepu ta tu. Heeh. Ada. Agaro. Agaro. Idi tare temmita. Konde. Aga? Idi tare temmitai. Hah? Konde. Konde. Cocok, Ma? Konde. Iya. Yeay. Oh, jadi maka pita lo masessa. Maka pita lo masessa. Ini susah. Ada pekerjaannya. Iya. Ada semua pekerjaannya. Oh, oke. Itu sebagai pemiliknya. Iya, tinggal ya anu bakera Indo Kalong. Daeng Baji. Iya. Jadi kampa, kampa. Kampa ga? Masih. Iya, agaro. Lanjut, agaro. Masih ada. Agaro. Disebut satu kali hewan. Disebut dua kali nama obat. Hewan. Disebut dua kali mantaji nama obat. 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 Kalau satu kali hewan. Hewan. Oba, oba, oba. Obat. Nde, oh. Kan dua kali, dua kali. Obat. Jadi, obat, obat. Obat. Oh. Tidak tahu kita. Jolo, jolo. Jolo, de'pa, de'pa tacau. Ya, kiri sih. Buka YouTube. Dek. Disebut satu kali. Binatang. Binatang. Disebut dua kali obat. Jadi obat. Jadi obat, iya. Anu, mau ka tidur itu, na kasih begitu ki teman toh, kan jagaku. Apakah itu? Kenapa binatang sampai obat? Bilang ini he, ya. Jadi itu. Bukan punyaku, dengar temanku. Obat, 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 obat herbal. Bio Seven. Bio Seven. Memelihara daya tahan tubuh. Iya. Bukan. Sudah mi itu pending mi. Iya, iya. Hari ini matu sudah gare. Makin dilihat, makin jauh. Telinga. Iya. Bukan. Mata. Jawabannya itu. Hari. Umum itu, umum itu juga. Makin dilihat, makin jauh. Ya. Pede rita, pede mabela. Apa bicara Ogi ni? Tennia daccoling di. Ani. Konde. Iya. La konde la utu. Oh, konde cocok ni? Cocok, cocok. Sebenarnya faktana ini simple, cuma purani ono ta. Iya. Oh, iya. Iya. Kalau saya tidak kasih begitu, agak-agak gampang lagi. Iya, iya. Gampang taruntu. Iya, iya. Oke. Ah, gampang ga? Dia lirik, ada lagi. Ya. Kita kan mau bercanda saja, toh? Iya, iya. Iya, iya. Ya, seddi allirinna menre maneng pa baju celana. Ladang. Ladang. Catat. Oh, iya dong. Iya. Oke. Isi. Isi. Oke. Terima kasih, Pak Ledi. Iya, selamat ki bertugas, Bapak. Bandu. Pak Bandu. Pak Bandu. Iya, oke. Jangan dibilang Wak Bandu. Iya, Dek Ma, Dek Ma, Kakak Bandu. Bapak Bandu. Pak Ancu, Pak e. Kenapa ditahu, Kak? Iya dong. Ditahu, Kakak? Makuha. Iya, aku tahu ki. Alhamdulillah, jadi asing lagi toh kalau ada acara ikut, Kak. Kan gampang mi. Oh, sini. Selalu aja ki ketemu. Kalau jaga ki. Oh, de' ke pernah naisseng ki. Oh, de' naisseng ki. Oh, Indo Ruda naisseng Pak Bandu, Pak Bandu de' naisseng Indo Ruda. Iya. Oke mi? Enggak. Ya. Oke. Oke, oke. Terima kasih banyak toh. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani Pak Bandu. Pole nasekku data. Iya, mabbere, mabbere. Jama. Mabbere jama. Iya, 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 betul. Mabbere pateppu-teppuang. Oh, mabbere teppu-teppu. Kampaga. Kampaga. Iya, pale lo manu, mabbere teppu-teppu. Iya. Aja mita Indo Ruda. Aga. Aga, aga. Jolo, Pak Depa. Aga sa anu tadi, ini kita punya. Aga. Ajo, lo kese sate, tanreni sate matu. Iya, jolo upikir lagi. Aga sih. Teppu-teppunna ya nih, engka ko malam minggunna biasa. De' naullei rita, tapi naullei katenning. De' nulle rita, tapi nulle katenning. Telinga. Nulle rita ero. De' nulle irita, tapi naulle katenning. Langi-langi. Tania. Naulle katenning. Oh, katenning. Tapi de' iritai. Nulle apa? Kucammingi, kucammingi. Ero biar macammi. Eh? Ero. Namo macammi de' napaita. Teh mata. Napaita tu ko teh mata capek. Capek deh. Aga. Pelle-pelle. Allahu Akbar. Nending itu bu ero dia nending. Iya, mega. Magi, magi. Pantai ero. Iya. Ini tuh mabbere pateppu-teppu. Aga, aga kira-kira. Ai, tarima ni jolo dapat teleponnya. Kasih tahe. Halo. Salai. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingengna watakkaleta, narekko inunna sosso. Oi, Palembang e. Jimpe berre. Iya, jimpe berre. Apa bela berre e to? Ampe berre e, ampe berre e. Heeh. Iya. Iya, magaga tu karebatta? Ye. Magaga kareba, Pak Bas? Alhamdulillah, kareba madeceng mo, pada midi karebata di Sipa Tellu. Wih, alhamdulillah. Tegaki pole, Pak Abbas? Pole maku seddeta. Tegaki pole, Pak Abbas? Pole ke Massanggara. Engka moki ke Palembang, desa. Oh, engka. Manengka de nengka tattelpon si? Iya, uperre-perrengi sih. Iya. Manengka? Mabbettu itu matu uddani e. Iya. Manengka uddani. Maksudnya. Jadi, Pak Bas, kami ku bola? Kama? Kami, kami. Oh, Kak, sellengeng ka ku Mama Anjani, di. Iya, Bang. Iya, iya. Oke deh. Kaga tu mai. Pura manre wenni. Oh, de'pa tapura manre wenni. Mai na tette 10 ni seddi kapang ku tu? Oh, mai de'pa, napi 8:30. Oh. Oh, magatti ku, jadi. Iya. Iya, magatti ku mai tu. Iya. Oh, iya, iya. Pukul 20 lewat 32 menit. Pada-pada ma menne'na, pada-pada ma menne'na kue. Iya. Pada-pada ma. Iya. Iya. Oke, Pak Bas, jaka ka tu mai teppu-tepputta. Iya, mabela to nama teppu-teppu. Iya. Agaro. Agaro. Engka ga? Kira-kira. Nah, ban itu kan digunakan untuk kendaraan. Iya. Nah, tapi engka ban, ban aga wedding kelului? Anu, ban pinggang. Ternyata. Pada ipokkalingi teppu-teppu. Nappa langsung na jawab paling. Ban aga pake melilit? Ban apa yang bisa dipakai dililit? Dipakai dililit? Ban apa yang bisa digulingin? Oh, di apa? Di bantal guling? Heeh, kanggulung. Salapeng, salapeng. Yang jelasnya bantal. Anu si kale. Ye. Bis. Oh, bis kota kan untuk kendaraan toh, untuk Iya. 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 Engka bis naitau ri setangnge, bis aga ro kira-kira? Aga? Naitau ri setangnge. Bis aga natau ri setangnge? Bisikan. Bisikan kalbu. Bis yang ditakuti setan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Awe, merinding nak mengkalinga. Berarti di setan. Berarti apa setan nih? Iya, iya, iya. Kampa ga? Kampa. Lima huruf kata, kata apa namanya itu? Kata apa? Binatang. Iya. Lima huruf kata binatang, terus ditambah satu huruf, jadi pakaian. Lima huruf. Lima huruf. Binatang. Binatang. Iya, kata binatang. Tambah satu huruf. Tambah satu. Tambah satu huruf, jadi pakaian. Jadi pakaian, iya. Di baju, celana. Daster? Makkeda aga ronna? Akko lima huruf binatang. Binatang. Ko enam huruf, anu, buah, pakaian, pakaian. Jadi pakaian. Iya, lima huruf kata, iya, nama binatang. Sipatelluki tu, Ndo, ya selalu ikut mi. Iya, di, iya, cocok itu. Heeh. Engka seddi mabbisi-bisi ku seddeta. Mana mabbalu kan, Ndo? Oh, mabbaluki. Iya. Iya. Makkutana siaga lina tole e. Oh. Dek gratis mah, talani ko tu ya pemajai. Iya. Tetep ni asenna Indo. Iya, tetep banyak ke tellu. Insya Allah, ana lellung itu. Insya Allah, ana lellung itu. Agaro binatang, binatang. Akko lima huruf binatang, akko enam huruf pakaian. Pakaian. Dan, oh. Binatangnge, tanya ku tanae. Tania ku darat e di, tapi ku wae de. Nah, ku wae e. Buaya? Iya, ku wae monro tu e raddo anu e, kolo-kolo e. Buaya? Iya. Kira-kira. Kalau buaya? Ikan. Siaga huruf. Makasih nama Jawa, mau. Katak. Kan kalau ikan empat, kalau buaya lima. Katak. Katak. Nah, kita huruf aga bacana? Laingngi tania. Tania ro dadi. Iya. Katak. Katak. Ke. Pakke. Ba. Belut. B. Be. L, ut. Belut. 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 Nako tambah seddi. Belut. Beluti. Belutut. Belut. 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 Tania, tania, tania belut. Kapang. Tania. Belati. Alati. Alati. Tania to. Cacing. Batik. Ikan patin. Hah? Tania to. Baju. Bat. Bah. Cuma lima huruf. Lima huruf. Namanya itu. Ditambah satu huruf bisa dipakai oleh manusia. Oh, aga ro di? Jilbab. Celana. Ye? Celana. Hewan aga ro? Binatang aga ro? Celana. Ya, ya, ki pasae ribalu. Hah? Ya, so ki pasae mon ribalu ro. Tude. Tania. Kerang. Tude. Kerang, K E R A N. Keran? Kerang. Keran, ko lima huruf. Keran. Tambah ge, kerang. Baju kerang, pakaian, de' nulle pake kerang. Cauna ya deh. Cauna ya, Babas. Cau ni. Iya. Oh, tania pempek ga? Tania. Oh, tania. Aga ro? Iya. Cauna ya. Cauna to ya. Deng Baji. De' inre pernah cau ya tu. Monro ni belona. Amat aja. Iya. Lima huruf kata ikan sepat. Oh, jadi tambah U, sepatu. Iya. Oh, aga bahasa Ogi'na ro ikan sepat? Bali ceppi. De' na wissa bali maceppi sedding. Bali ceppi. Oh, kata ceppi, na ka ceppi na di. Beda tu bali ceppi na bali osengnge. Bale salo. Wah, tania, ikan gabus itu bale salo. Tapi kan beda kumis, beda kumis. Ceddi malampe, ceddi malampe. Oh, iya. Ponco. Ikan lele. Iya, oh iya, oke, oke. Sepat. Oh iya, kampa ga Pak Bas? Kampa ga Pak Bas? Sapi aga macam Rocky. Sapidol. Sapidol. Kampa ga? Macappu ni. Oh, iya, oke, Pak Bas, terima kasih. Salam sama mamanya Jani. Pikir-pikir ki. Oh, iya, iya. Iya, insya Allah. Oke. Masih mana pale yolo di. Iya. Celalona pura bosi loppo pale ma jadi macekke-cekke. Oh, iya, pada macekke to. Pada di. Iya, bosi toi. Bosi toi. Bosi denre. Berarti kita rutu berarti di. Iya. Iya. Oke ni pada di Pak Bas, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Kani naseng onna Pak Abbas ku Palembang, Palembang, Sumatera Selatan. Oh, iya. Pada-pada mi selatan di, nah, tapi seddi Sulawesi, seddi Sumatera. Iya. Bagian deh, ma. Kaka. Ka. Hai Ruddin. Hai Ruddin. Assalamualaikum. Iga asenna? Hai Ruddin. Oh, masa makkedai. Masih Ruddin asenna jadi makkedai ki Hai Ruddin. Masengngi Ruddin asenna, makkedaki Hai Ruddin. Pada menanya hantu apa yang kita tunggu, hantu ding. Terus. Hai Ruddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo-indoku mana macantik e, bulu dua hadir. Weh, bulu dua hadir. Iya. Bulu dua ku tegiro, Soppeng ni. Sebelumna Soppeng. Iya. Aga ro sebelumna Soppeng? Bulu dua. Maksudnya nai. Dewa, sekampung anu na rekeng to. Oh. Bulu dua macawe. Anu, lanjut, lanjut. Selamat wenni. Iya, selamat wenni Juma. Loka. Maneng, salam buat anggota-anggota e maneng. Iya. De'gaga ipaselaingeng. Salam kompak selalu. Iya. Lanjut. Ya, Nur Fadia. Hah? Komenna Nur Fadia. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Deng Baji, Indo Kallong sibawa idi, Indo Ruda, pada macantik manekki wita. Salam kompak selalu buat kalian bertiga. Oke. Dari warganya Mafia. Ah, Mafia? Iga naro? Nur Fadia. Nur Fadia. Ndak usah. Heeh. Dari warganya Mafia. Agaro Mafia gae. Iya, Mafia. Mulia Ikram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tawakal hadir. Iye. Agaro sering ku deng apa? Sering ku, agaro, sering ku dengar saddana saudagar e maneng ku radio biasa e. Iye. Oke, terima kasih banyak di. Bapak Tawakal. Iya, iya, Nur Fadia, ku Mafia monro. Thank you senero Mafia di. Nde bisa to. Iya, komen ki gepe madi Nur Fadia nakko manonton mupe makkukkuangnge makkeda, ero Mafia kepanjanganna makko he. Oke ni, jadi ko makkitu, magani teppu-teppuku, engka naga elo. De' nulle rita, tapi nulle katenning. De' nulle rita, tapi nulle. Nulle katenning. De' nulle rita, tapi nulle Iya, jolo. Ajolo kasi pada teppu jawabanna. Lari, daripada lari. Iya, pale, iya, pale. Lari nih. Iya. Tanrana kada guru lari-lari napake. Iya. Apa napaus bahasa? Iya. Allahu Akbar. Agaro. Dibungkus bukan lontong, ditanam bukan singkong. Apa kira-kira? Sagu. Tania. Ditanam bukan sagu, anu, aga. Maingat ki waseng ini. Iya, najinne sate. Itu kada mesti pelan-pelan. Dibungkus bukan lontong, ditanam bukan singkong. Agaro. Aga. Dibungkus. De' tessengngi? Julu hi, Pak. Julu waseng, Pak. Saudagara lagi nareki wettu. Ong. Di agaro, ditanam bukan singkong. Iya. Agaro singkong, ubi. Ubi. Iya, lame, lame. Oke, de' ga missengngi? De' ga missengngi. Pocong. Jenazah. Ini tuh. Pocong tuh lebih anu. Ketere meolo. Ketere olo tajek. Ero nange peteppu-teppu ata. Iya. Hantu aga yang dilihat semua orang. Aga. Aga de, de ada niko. Itu ga. Putara uleng masuk, iya. Engka pesi di. Iya. Lo ni kan putara lo, de'pa, iya. De'pa, de'pa. Nginap gratis, makan gratis. Terus pokokna serba gratis, tapi de'gaga elo'i. De'gaga elo. Toh? Manre gratis to. Mabbenni gratis to. Pokokna semuana reki iya manenna gratis maneng, tapi de'gaga elo. Dikubur. Tanna to. Onrong ero? Onrong, onrong. Onroi. Ya. Makanja pokokna gratis anrena. Idi meloki koro? Ah, de to melo. Ayo kira-kira. Oh, berarti manu ya? Masih ada ya. Hah? Serba gratis, tapi iya, tidak ada itanggung maneng, tapi penjara. Iya. Ya, terus, apa kah? Siapa yang suka tidur pakai sepatu? Aku. Siapa yang suka tidur pakai sepatu? Siapa yang suka tidur pakai sepatu? Iya. Kuda? Oke. Kuda. Cocok. Oke. Iya. Aga ya? Jawab jolo. Kutu apa yang keluar dari mulutnya orang? Kutumbe. Tania apa? Tania apa? Kutumbe. Mana kutu dulu keluar dari mulutnya orang. Iya. Lain-lain ketombe ni. Iya. Kutu apa yang keluar? Kutunggu. Tania tau. Kutu. Kutu apa yang keluar? Kutu ruti? Tania tau. Kutu ruti. Aku mati emak. Bisa, eh? Kutu. Kata ya, rodo to kata pasti. Kutu. Aga na? Kutunggu ki di lekot. Kutu apa? Yang? Yang keluar lewat mulutnya orang. Mulut orang. Kutunggu. Kutumu. Kutumu atau kutuku? Kutu apa? Yang bisa keluar dari mulut orang. Kutu apa? Kutu. Kutukan. Iya, cocok nih. Magi ndo kalau. Iya, teppu-teppuku juga de' pajawab. Aga pete-pete puta. Ero na makkeda ka. Nulle ka, de' nedding rita, tapi de' nulle katenning. Nulle rita, tapi de' nulle akkatenning. Iyaro na. Aga. Purani pada, purani ni jawab, Rodi. Aga? Iya. Tania ro jawabanna, Tania. Tania. Ada muncrat ta sedih. Tania ro mabela ya ro. Ya, oh, nak cocok ni ro. Tania. Aga pale? Tetep jolo. Ulangi gare. De' nulle katenning. De', salah ni. De' nulle rita tapi nulle katenning. Engka ta patte telepon, terima ka apa jolo di? Terima ni. Iya. Jaka mana teppu-teppuku ya. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Apa raka iya disingenna seddi watakkale? Iya, iga tu mai? Iya si, tama pemengi. Oh, idi sidi, de' muto na magaga. Anu, panta. Ati gae. Kalau. Tania opo? Salah gae. Pada tomi Deng Baji. Mabela jawabanna pole kuro. Oh, de' gaga mabela. Iya. Kutega terus berupa aga pale ro jawabanna di anuta? Berupa aga? De' nulle rita. De' nulle rita. Iya. Tapi rasa. Tapi irasa? Irasa. De', de'. Oh, waseng. Waseng, waseng ireke de' nulle rita napi irasa tu. Tania, tania. Nulle kape katenning tu e. Nulle katenning tu e. Nulle. Nulle di, ire pake. Engka tena perempekeng. Iya. Cangko itu, cangko. Iya, cangko namanya, ya. Ya, de' perlu. Oh, apa, Anto? Tapi kita tak kelemon relo do, Indo. Tania kapa? Kutege monro, Indo Kallong. Pole ku watakkalewe. Pole ku watakkale berarti ettu tu? Tania, de' nulle katenning ero. Apa, berbicara, Iya. Nah, mui, iya, anu, camming de' teritai. Iya. Nah, tapi de' nulle katenning? De' to nulle katenning. Aga tai. Ih, kampang. Tania. De'na makkebohong tu jawabanna. Aga pale, eh. Iya. Ih. Mana kamu camming aga de'. Iya, de' tena rita. Yakkatenni. Ero bettuanna inulle katenni, de' kede yakkatenni anu reke to, yakkatenni langsung. Iya. Ada. Ada, ada. Anu, aga senna, camming. Ada, ada. Ada, iya, ada. Iya. Ada, ada? Heeh. Oh. Ada. Hah? Ada. Maksudna? Kata. De' maksudna rege pekko bicara. Bisa di, kupegang janjita. Ya, makkero. Tidak bisa dilihat. Ya. Makkatenning adatta garo. Jawaban pertanyaan. Aga patteppu-teppuna biasa panuntu naseng. Keteng. Keteng. Paceni. Manu masih cora keteng. Agapi. Ya si, iya, aga, aga idi. Ih, esso-esso labu tapi de'na marica. Ulu bota'na. Esso-esso labu. Esso-esso labu tapi de' nengka namarica. Nengka namarica. Tai. Wah. Magi nengka kumana ro jamanna mendo e. Ja si makkeda kettu mendo. Esso-esso labu tapi de' nengka namarica. Ya. Matesso. Oh iya, matesso. Matesso. Ih, nulle nissenna mala. Iya. Karena ita maroca. Ah, iya. Gaga de' gaga. Gaga. Iya. Apana? Labuni essoe, turunni uddani. Oh iya, iya pale, Wagolla, wareki teppu-teppu. Aga. Oh kan, Pak. Iya, anu ni pale. Magi balede de' naulle matinro. Masa marica ka marica. Oh, kilo manginangi ga? Apa teppu-teppuanna de' mani. Labe ni dua gol. Iya. Mawari ni. Mawari ni. Pura marakko ni, marakko ni kasorona, pura ni anginang. Tapi na anu, nakenna bosi. Iya. Marica si bemeng. Iya lo, aga pirona seddi gampang. Agaro. Agaro na awwa. Anu kapang makkedai, selalu naik gratis angkot. Supir angkot. Oh iya, oke ni, oke ni. Iya. Aga, aga, pateppu-teppu, Indo. Oke. Waktu hidup dinyanyikan, pas mati dikasih tepuk tangan. Nyamuk. Tania. Waktu hidup dinyanyikan, pas mati dikasih tepuk tangan. Lalalala. Wah, setai semua dumba-dumba. Iya. Aja si Banu tu, Indo. Iya. Waktu hidup dinyanyikan, pas mati. Mate marennuki. Iya. Pada? Kerak-kerak tomi te ko mate iko, marennu tosi ko. Tenna mai tau ma. Ni anu he. Iya, waktu hidup dinyanyikan, pas mati dikasih tepuk tangan. Radio. Selamat ulang tahun. Apa itu? Apa tuh? Tiup lilin. Dinyalakan dulu. Tiup lilin. Huh. Iya. Iya. Oh, iya, oh, karena ita, karena ita. Ih, ini di luangnya. Ini di luangnya. Kentara nih, kentara nih. Di luang. Iya, cocok nih. Oke. Cocok nih, marecu. Marecu. Mawatak ya anu. Agapi? Yami garo? Ah, kampa ga? Oh, capek nih. Mau kasih kapang magguru Wagolla. Iya, oke nih, toloki ganangina kasoro'na balewe. Iya, kampa pale ya. Agaro. Kalau sedang sendiri, kakinya ada empat. Ayo, naisseng ni di bajana ro. Laingnge pale, laingnge, laingnge, jangan. Jangan, bisa, jangan. Mana sedih. Jangan. Kursi. Jangan ro deh. Mengecewakan sedih betul-betul punero. Nawasengi de', pagamissengi. Bisa ya. Kursi. Nah, purani sedding. Ndak apa. Semakin sayang, semakin kejam. Yang kita petete telepon ya, terima kapang jolo di. Jakarta Sugiarto. Halo. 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 Tette 5. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Iga tu mai? Pak Muis ku Lappa Bila. Ah? Betul. Oh, betul. Oh, ya miro tepu-teputa. Iya. Pak Muis, jaga katu mai tepu-teputa. Agaro di. Ih? Agaro. Iko tarik pada mintai. Puak. Onde. Akkeda ke pareka. Konde. Ah? Ada. Tello. Tello manu. Agaro mai guys. Baiccu. Baiccu? Hah? Yo. Oh, nari ya. Metta tosi dipake, ya, dipake, yanre. Agaro. Tepu-teputa. Iko tarik ko demi tai. Tai. Aga. Tuli, tuli tai mani seddi tai jawabanna. Ratu tai. Aga. Uu tu. Aga. Konde, konde, tane konde. Rasanya. Aga pale. Idi taroi apa? Idi deri tai. Idi taroi. Idi deri tai. To takkalupa to. Matoani tu, Pak. Cauna ya. Aga, cauna. Iya. Iya. Nanre, apa de mulai mita itu? Aga. Nanre kayak. Ya. Ada engka? Apa ikut tarik kau ini? Oh, tapi kan pengeluaranna rita. Iya kan? Iya, cocok ni tau yang naseng inde nganu, Indo Ruda. Iya. Oh, nanre. Iya, iya, di. Ya, apa ikut tarik ini, cocok? Iya, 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 iya. Cocok ni. Kau, cocok ni, cocok, cocok, cocok tau. Cocok, cocok. Iya. Kampa ga? Ai, de' naisseng. Oh, de' nagaga. Oh, iya, iya, iya. Kena parana. Oke. Iya, oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak sekarang. Iya. Aku selalu ada di atas presiden. Songko. Oh, iya, keren ini. Iya, iya. Gampang nah. Iya sih pale. Seperti angka 11. Seperti mati lampu. Bolong. Ya, kenapa tata ukiro? Oh, deh, pemadu. Seperti angka 11. Jika masuk satu, mantaji satu. Naik turun, naik turun. Bolot. Ingus. Iya. Oke, Pi. Buah apa yang namanya hanya terdiri satu huruf dan satu angka saja. Delima. Satu huruf dan satu angka? Iya. Iya, delima. Delima. Jadi Ah, iya, pale. Jojo. Hewan apa yang terdiri dari dua huruf? Hewan? Iya. Hewan jaji to, binatang jaji to. Tumbuh-tumbuh. Hewan apa? Iya, dua huruf mi. Ah, iya. Aja tabuka HP, aja tabuka HP. Aja ta mette saudagar ku YouTube e. Jaga mette saudagar. Makkeda aga ro, Nak? Hewan apa yang terdiri dari dua huruf? Tralalala. Lalat. Lalat. No, no. Harimau. No. Dua mi huruf ye. KT, kutu. Hah? No, no. Dua huruf. Iya. Hewan apa? Iya. Masuk. Mita ni di tepu-tepu e. Gitar. Hewan kapang gitar e. Niga makkeda gitar? Kerwe Hairudding e. Hairudding salah. Menengka binatang, hewan. Binatang, binatang, binatang. Dua huruf. Agaro. Dua kata mi. Ting, ting, ding, ding. No, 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 no. Maka sedih menarik. Di YouTube ero. De apa? Di Google. De' to? Cari pe di Google. Ah, jangan itu sapu di Google. Tania utu. Ko utu, tellu hurupu, U, T, utu, utu. Iya, cuma dua. Dua mi. Dua. Tambai Indo Pite, utunna Indo Pite. Maega 10. Aga ro, Dik? Pallupai sedding. U, U. Cedde. Udan. Hah? Iya. Anak kau. Iya. U dan G. Udang. Begini pakai kacil. Iya. Oh, salah. Iya. Ini salah, salah, salah anu, Kak. Awwa. Kalau dibilang sedikit, oh, nyambung itu. Iya. Udang, saudagar, U dan G. Ah, udang. Ini pakai kesalahan. Iya, Deng Baji pe aga. Ai, bolo mi ero jawabanna. Jolo. Iya, mappakateppu-teppu? Iya, ini. Oh. Purani jadi, de', pasti de' nengka pakkateppu-teppu. De' gaga nuku. De' gaga, harus ada. Ya, jolo, Pak. Aja na buka ku itu. Gua napalena. Napalena. Iya, ini. Aga pale idi te, idi to. Idi to. Siddi lasa ya dua. Idi to. Ah, idi pe jolo ya. Kalau tertutup, kelihatan. Jika apanya? Isinna. Kalau tertutup, kelihatan. Jika terbuka, enggak kelihatan. Apakah itu? Mata. Kan ini apa? Kalau tertutup, kelihatan. Kelihatan. Iya, jika terbuka, enggak kelihatan. Apakah itu, saudagar? Kalau tertutup, tidak kelihatan. Kalau tertutup, oh, kelihatan. Kelihatan. Kalau tidak tertutup, oh, kalau terbuka, kelihatan. Doko-doko oti. Ini apa? Kalau itu mah ada doko-doko. Kalau terbuka tidak kelihatan? Yo, lari ni, onda de' ni sekedar tega ni. Kalau tertutup, kelihatan. Jika terbuka, enggak kelihatan. Apakah itu? Aga, Rudi? Aga kira-kira? Kalau ditutup tidak, kalau ditutup. Kalau tertutup, kelihatan. Kelihatan. Dibuka malah tidak kelihatan. Jika terbuka, enggak kelihatan. Ya, lagi de' bisa. Oke. De' wisseng. Apa jawabannya? De' tau wisseng ya. Allahu Akbar. Benda. Benda kecil apa yang bisa mengeluarkan orang? Krik, krik. Aga jawabanna? Benda kecil apa yang bisa mengeluarkan orang? ATM? Hah? ATM? Mana ATM? Mengeluarkan uangnya tuh. Cissing. Kita. Aga. De' to taisseng. Aga. Anu. Benda kecil apa yang bisa mengeluarkan orang? Oh iya. Kampa seddi. Hah? Gajah apa yang baik hati? Gajah Mada. No. Gajah apa yang paling baik hati? Wah, betul. Jangan tuh itu. Cari ke saya. Gajah apa yang paling baik hati? Gajah duduk. Apa ki mapputara elongnge? Gajah duduk. Hah? Tania, tania. Sibawa rodo bel apa yang bisa mengeluarkan orang, gajah apa yang tidak? Oh, anu. Bel, bel. Oh, nah, itu kan. Tidak, subhanallah, mana? Baru mau mencari anu. Meneng ke pete semana. Apa nak keluar, keluar orang? Ipitindis mau langsung keluar. Alena teppui makkeda. Alena makkeda bel, alena makkeda bel di. Teppui makkeda, iyaro seddi bel. Bel. Keluar. Magano kada. Makkeda metto, iya. Makkeda apa, apa? Bel apa yang bisa mengeluarkan orang di? Iya, yang satunya, bel apa yang bisa mengeluarkan orang? Bel. Alena teppu jawabanna. Desi. Allahu Akbar. Jadi makkeda ka, iya, bel, tintong. Iya, alena teppu. Pada na sedihnya anu, igero do i Monas e. Beca ga jawabanna, beca jawabanna. Dolo, apa, dolo makkeda gitu. Jadi, dewana leku sedih. Makkedai, bel apa yang bisa mengeluarkan orang? Yang satunya, kan nasa dua tuh, iya. Dua jawab, dua pertanyaan. Makkedai gajah dolo, iya, makkedai gajah apa yang baik hati tuh. Iya, terus yang kedua, bel apa yang mengeluarkan orang? Jadi makkedai. Tatania. Oh, iya, ini apa, pale? Gajah apa yang baik hati, pale? Gajah apa yang baik hati? Gajah apa yang baik hati? Apa ki mapputara elong? Gajah aga ro? Desa. Jolo pikkiri. Anu jolo. Ada di Google. De' gaga ku Google, iya, Mame, Bu, ye. Gajah aga? Gajah-gajah. Tau ka sedih. Gajah-gajah. Tania, gajah-gajah, tania. Gajah dung. Gajah dung. Tania. Gajah dung. Gayamu. Gajah. Ku suka gayamu. Ah, masa iya? Deh, sengir mati elo di. Ah, masa bodoh. Tania, gajah apa yang baik hati? Cau, Nak. Jadi, Kak Cik. Oh, dek, Nak. Cau ni. Cau ni. Gajah apa yang baik hati? Salah ni mata nune. Salah. Salah, salah, nune. Gajah apa yang baik hati? Gajahan. Gajahan, cocok itu gajahan. Bel apa? Aku itarai nilai ya, ro. Dek gaga. Salama ni marengkalinga, saudara. Kuita tu mattapi temmattapi maniko. Anu, bapak naseddi usarai, jama-jamangngi apa de' iga na yoli matu jokkangki mappada e. Aja mettona na jokka mappada tai, masekka na yaseng makkukui undangan. Iya maneng na tu iya de' wisseng ki seng undangan aga maneng. Jolo pa uli yolo anu rewe roi. Bacau, maya cina yolo. Iya, Om. Magaki? Tegi ro masuru muki yasengnge undangan. Maneng kayuki, Om. Na de' mayuki undangangnge. Yagi pale, ko de' nayuki. Engkana percetakanna, Om. Tegani ka makkurodo. Engka ku percetakan Iga Print. Oh, ku tegi monre ro Iga Print. Ku hubungi, Om. Ya, ya, ko mane pai baco asur mai burna pale. Leppepi pale botting, Om. Ulo mebburki. Iga lo mebburna leppeni. Leppepi botting. Iyo, na de'. Iga Print melayani cetak undangan dengan berbagai model yang kita inginkan dan harganya bersahabat. Engkani undangatta, Om, tepuni. Magatti to di. Iya, terima kasih banyak pale na. Waja i jolo, Om. Iya, waja paga pale yolo. Patterukeni pe tama tentamu ro. Papporo tu napatinro doi'na, suro teddui. Tunggu apa lagi? Hubungi Iga Print di Jalan Semangka, Bungi Lalabata, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru, atau Studio Iga Radio. Kontak person di 0813 5509 8880. Indonesia memiliki tanaman obat terbesar di dunia. Sekitar 3.000 lebih jenis tanaman obat berkhasiat untuk menjaga kesehatan manusia. Kini telah hadir Bio Seven. Ya, Bio Seven berasal dari ramuan herbal dan rempah terbaik Nusantara, memberikan manfaat bagi kesehatan serta membantu proses penyembuhan berbagai macam penyakit. Karena Bio Seven memiliki kandungan nutrisi yang bermanfaat, antioksidan, anti tumor, dan anti kanker. Bio Seven bisa Anda dapatkan di apotek terdekat di rumah Anda. Tahu tempe. Tempe tahu. 5.000 aja. Iya. Iya, 20 ni ta menit purana tette 22, saudara. Oh, iya. Ibaca kapang jolo di. Iya, baca nappa tutu. Iya. Mabela tu kasi bolaku. Iya. Engka mai ro idoko. Aja tosi. Idoko mantaji singkong. Idi tu mantaji singkong. Komen pertama sih. Iya, komen kedua anu to? Iya. Nur Fadia. Ya, yaro artina mapia, mangkalnya anak Pantai Indah Atapangnge. Oh, cocok nih, tapi ya Nur Fadila senna. Nur Fadia. Nur Fadia. Iya. Indo-indokku yang cantik, macantik e maneng. Kamponna ma Deng Baji, imonri bolana Deng Baji, monro ka. Oke, semua indo cantik. Wah, seni ha. Wah, suku tiga mapia. Iya, weh, Atapangngi ma pale. Atapangngi. Pantai Indah. Iya. Iya. Suhardinto. Huhui, 100% buat Indo Ruda. Iya, najinne sate. Heeh, terus Suhardinto, matesso. Iya, cocok. Suhardinto, ililing, ulang tahun. Iya, cocok. Suhardinto, tette siaga pale namate namo e indo-indo. Tette 5. Tette 10. Tette 5 ga? Yang dua. Dua reke tette di, ya. Tette 5 ga, tette 10. Oh, iya, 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 iya. Wah, siro jam reke to. Mami seddi dena, na lancar seddi otak. Na cinna ya, aga. Lagi ro. Soedang. Iya. Balla de ya nunna. Sene da pura manre, Indo Ruda makkeda ka malupu iro. Iya. Nah, purani manre. Purani manre. Iya. Siaga lontong, pitu lontong. De apa na pitu lebbi? De apa? Sikuhi. Nasiku metomi na nasu mamale. Emai. Setengah, setengah lelena. De usedding ale ku matoddo-toddo lontong na. Woi. Padahal ero ke lontong, de' ga rasana di. Heeh. Tapi engka anunna, iya. Oh. Malunra. Namu seddi pettodo no anre ta. Ero pettodo na sateku iya malampe poke, tapi ndo kalau makin lama makin bocoi. Aku poloi. Nanre lollo. Padahal de' ga bukunna. Apa na nama wero pettodo na meresap to bumbunna. Ladde na tu Mama Al, sateta. Iya, bawa monro mak menonton. Iya. Sadule manre. Lanjut. Iya. Jaja Mulyadi Judda, tette 5 gae. Tette 5 gae. Cocok. Namate namu e. Iya. Cocok toma. Cocok. Nurul Laila. Iya. Lanjut Deng Baji Indo-Indo cantik semua. Salam buat semua yang di studio dan semua-semua tanpa terkecuali. Iya. Jaja Mulyadi Judda. Baju aga pale napake presidengnge? Makkukue. Iya. Bura biasa ya nih. Iya, di, aga ro baju. Baju burane? Ih, tania. Tania baju. Baju, baju. Saya sedih biasa, tepu-tepu. Baju. Bajunna mah. Bilhak cekakat pale, iya apa namarasa ko iburu i. Aga? Benno. Iya apa namarasa? Ko iburu i. Ko iburu i. Lasuna. Merica. Merica. Adi? Namo de buru merica e. Nakko garutu i. Ih, cocok ni, oca ni pale. Berarti ko mattumisi mati, anu merica balik. Anu reke, de ne meyakinkan ni, iya. Pakai Garuda, alena baja sura macam cowok. Nah, iya, dega manre, dega manre, dega manre. Iya, lagi jarang. Setiap batimpu tau, age kereppu e, baricane ndo kallong. De naburu. Pada rosokko itu mama nutu tu baricana. Iya, kado minyak. Iya, kado minyak le, kado. Iya, kado minyak. Beda. Beda, Pak, ya apa na ya? Masa sokko palopong ke baricana. Iya. Sokko biasa engka mericana. Wakku indo kallong. Bercunang kado. Lanjut. Lanjut. Suhardinto, Jaja Mulyadi, baju burane. Oh, baju burane. Herudin. Aga. Nasaba ko kertas ya, marica ko nakenna wae. Ko aga ro? Tidak mungkin aju buru itu. Iya. Harus pabessi. Ismail Al-Katere. Al-Kater. Al-Kotir. Engka pateppuku indo bertiga. Beppa aga de, Beppaga nulle lolo. Beppaga nulle lolo? Heeh. Buroncong. Hah? Nulle ga lolo? Gerobana itu. Nulle lolo, lo bawa. Beppaga nulle lolo. Beppa oto-oto. Oh, beppa oto. Oh, beppa oto. Beppa, iya, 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 baca. Iya. De' nulle mappikir, iya. Terus? Beri celebu. Muhammad Abbas. Aga naseng? Pintu kapang Deng Baji. Ya, cocok. Ete ga, eh? Hah? Ete ga pintu? Disseng. Eh? Eh? Magi cocok. Maseng nunna anu. Nunna aga? Agaro, Wak Golla. Disseng. Idi pateppu-teppu ta kapang. De', wallupaini sedding. Iya, de' pernah labe. Hairuddin. Onna e pa yaro Indo Gitar. Oh, salai, salai. Iya. Moza Black. Laoni mai bolae mabbenni Deng Baji ko matauki lisu. Wih, terima kasih banyak. Ajinna kita es kering. Iya. Ki freezer itu matinro. Ki freezer. Es batu lagi, apalagi es krim. Es krim. Motoki baja. Silenyerang itu. Aku 500 senti. Aku lenye Deng Baji, sappa tes. Batu. Kek, wenni, wenni. Iya, oke, kita betul-betul paterima kapang jolo di napake masih mamato. Iya. Halo. Terakhir nih, Di. Iya, terakhir nih. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Apalagi di sini watakkale. Iya, iya, iga pe kira-kira idi ya dua ki, dua ki iga. Ero teppu-teppu ta. De ero mattelepon. Pakkateppu-teppu ki mattelepon, iga tau. Cagere, cagere, bersuara. Ku tak akan bersuara. Talamu ya jiwa liana ku. Ada, oh, ada, Ambo Iga. Iya. Mega virus dalam, memang ni mata musa saya tu. Agaro, aga, Ambo Iga. Engka otoku, de' napake minnya'. Ya. Asal ki upake, pake, oh, de' napake minnya'. Engka otota de' napake minnya'. Siaga nalureng ero otota? Tellu. 2 taung nalureng. Beca. Beca. Sepeda. Tu, tuku beca. Tangia to. Bentor. Oto. Tangia to. Oto, oto. Padakala, padakala. Iya, betul. Padakala. Padakala? Oto-oto. Oto-oto. Iya, oto-oto. Iya, iya, iya. Cocok sih ya. Oto-oto. Iya. Iya. Terus kampa? Iya, kampa. Iya, agaro. Engka motoku, de' napake rante. De' napake? De' napake rante? Iya. Engka motoroku de' napake rante. Dakkala. De' napake rante. Dakkala. Tangia. Oh, ja' napale. Dakkala. Sepeda. Engka rantena sepeda. Oh. Engka aga taunna? Engka taunna. Masukna. Engka, masukna aga onna teppu-tepputta? Motor, de' napake rante. Bendi, bendi. Oh, tangia to. Nehi, nehi. Tangia to. Bendi, nehi, nehi. Aca, aca. Aga pale, Ambo Iga. Pagani. Kappala. Ah, tangia to. Motoro-motoro. Tangia to. Beca-beca. Tangia to. Ai, dagang miseng ya. Aga pale, Ambo Iga. Wala iya hadiah mutu i. Jolo. Jolo, tanya. Agona. Aduh, mesin kati. Makkeda. Oh, tangia to. Komputer. Anu, laptop. HP. Mesin jahit. Tangia. Ai, iya. Tangia to. Jauh ni. Jolo, he. Jolo, Ambo Iga, jolo. Apa engka hadiah? Aga naseng. Aga, iya, dia sedih mengerti, onna. Aga ulangi, guys. Aga, anu. Motoroku de' napake rante. Engka otona de' napake rante. Engka motorona. Motoro. Iya, de' napake rante. De' napake rante. Iya. Engka motoroku de' napake rante, tapi itonangi ero? Iya, itonangi. Itonangi. Anyarang. Ah, tangia to. Saping. Tengnga to. Lembu. Iti. Hah? Kepo mesa iti e, kasi to inreki. Iya, hadiah aga tau e. Iya. Aga kira-kira e? Engka motoroku, de' napake rante. Anu. Itonangi ro, itonangi. Kadera. Tengnga to. Kuda lumping. Anyarang. Tengnga to. Nyareng, nyareng. Jolo ni. Jolo. Jolo yang bu iga. Kereta api. Tut, tut. Tengnga to. Tengnga to. Tengnga to. Anu, Kak. Kadera. Makkeda pura, pura na. Pura ni kadera. Siaga tau tonangi ro, Bu Iga? Seddi mi? Seddi mi. Tau. Kereta. Oh, tengnga to. Kereta bayi. Tengnga to. Kira-kira, Indo Kallong. Buntu Indo Kallong. Le sate mi wangngerang. Iya, anre mi ero. Bentor. Ih. Oh, tengnga to. Oh. Engka tu anunna, engka rantena ero bentor. Tengnga to. Beca. Engka tu rantena di. Ah, tengnga to. Odong-odong. Aku naik. Odong-odong, aku naik. Engka to. Acculenana. Tengnga to, odong-odong. Acculenganana. Anu, sandala, sandala. Ya. Sandala. Ah, tengnga to. Aga pale, Ambo Iga? Sepatu. Coba, coba ni. Iya. Cau, lompa seddi tapi cauna. Motor metik. Ayo. Oh, motor metik. Tambah. Pakai rantai tu Ibu Haji Waliana? Oh, pakai rantai. Iya. Pakai, pakai, pakai. Ai, ai, oh, runtuh memang ni hadiah ini. Oh, runtuh ni hadiah. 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 Oh. Iya. Oh, ini cocok hadiah, runtuh memang hadiah. Tellu. Nah, tellu tu tellu. Iya, iya. Oh, oh. Yeay. Apa, Ibu Haji dukung ki. Iya. Apa nih motor metik pakai? Iya, pakai rantai. Masobbui. Masobbu rantai. Iya. Biccu kan anu. Karo, oh, iya. Motor, motor metik. Nah. Motor metik. Iya. Hadiah. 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 Oke. Oke, oke. Ditunggu. Ditunggu segera. Hadiah. Nampak, apa, cakkaruddu ki udah jadi bahagia. Iya. Dia ambo iko, susah sedih. Ikalai Pak Lalena wi. Iya, iya. Ibu Haji lagi mappiakku ini, ya. Ikalai Pak Lalena wi. Iya. Hadiah. Oke deh. Dukungannya dari Ibu Haji. Iya, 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 iya. No. Hadiah. Dimulai sama. Hadiah. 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 Baca nih. Hadiah. Poce Bu Iga. Eppa ki di alena. Alena mi. Endaca no. Endaca ni. Allahu Akbar. Iya. Engka dukungan to. Iya. Iya. Allah. Tanya to golo. Aja Mbo Iga. Oh, anu. Ero mempang, ero, oke. Oh, gabus. Anu mengnge ketudu. Oh, epeng. Anu na epengnge. Anu na, anu epengnge aga ro, gabus-gabusna. Iya. Aga ro. Mengnge anunna. Tania. Tania. Ketu ero, anu marengang, iya. Hadiah. Jolo. Cedde. Gabus, gabus. Jala, jala. Dek, nama empat jala? Dek, kan tempat dia. Tani. Golo Ibu Haji. Awi, na telepon. Denre po nama keda. Iya, deh. Denre po keda golona iya, Ibu Haji. Deng Baji, Deng Baji teppu golo-golo. Iya, kita iya nama keda golo. Tiga. Tiga. Hadiah. Hadiah. Oh, kembo iga mellau, palena kala. Oke, terima kasih, Bu Haji. Iya, sibawa Mbo Iga di. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deh, ruak pas. Cakkaruduk si dengan susana tama Ambo Iga. Iya. Mabbere teppu-teppu napaka hadiahna langsung tak buka. Iya, lama lalengnge. Alalena beli. Alalena. Itu Pak ki. Pokoknya lesse salah. Dia mulai lesse Ambo Iga. Iya. Makkuto kapan nasediang Bapak Tata di. Iya, oke ni, Pak, di mana waktu itu, iya. Jadi makanjani kapan aku itu tuh acara iya, teppu-teppu. Terima kasih ki untuk sininna saudagar. Ya, pura berpartisipasi, ya, tena sengke maccalinge makkokkoe di. Iya, de' nasempa nasettama berpartisipasi, tapi sibawai 87,6 ya. Iya. Mudah-mudahan sehat manekki. Amin. Terhibur ki. Iya. Iya, aja tallupe tuti pintu tanah kuloki matinro. Jolo ya, di petar ya, Pak? Di mana enggak? Natutu amani itu buku bola ero. De' matu. Lona kuno agale-gale ge mabbenni sibawa iyarpa jena. Iya, ero tena sia cangkana suku beta encena ko. Iya, iya. Masekkang katamunna ya. Aja tallupe tuti pintu tadi. Iya. Tagoncingi. Tagoncingi. Tasobbu goncinna, lenye goncinna, onna aja ni. Magani ko alena nagoncingi kamar alena. Anna aja ni. De' nasu di. Anna aja ni. Iya, pokokna sininna maneng saudagar-dagar radio di. Iya, sebelum narekko loki matinro, taparessa manengi naseng, ya, dinga naseng tutu, komporo ta aga taparessa, siapa tau mello mopi. Terutama matata di, iya, tutu ko loki matinro. Mana kedana dibuka? Ini bawang. Nakko loki pada matinro kalau kulisui. Nena tutu matanna. Wirinna lalengnge tola di. Iya, Pak. Pak lalenna ero do. Ko tengah ya lalenna to sogi. Iya, oke, iya. Lentur masaki. Oke, terima kasih maneng. Iya, Deng Baji. Iya, Indo Ruda. Iya, Indo Kalo Pale. Mallo terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Dalam masyarakat manapun, selalu ada kelompok yang lemah, baik secara ekonomi ataupun secara hukum.